Posición correcta. Firmeza. Mirada fija. Espalda recta. Posición correcta. Firmeza. ¿Qué pasó, mijo? ¿Una novedad, mi comandante? ¿Cómo va el frío? Bien. ¿Ya te dijeron a qué hora pasan? ¿Y? Sí, mi comandante. No tardan. Tío, conocemos a esas personas. Son gente de bien. Ya te he dicho que aquí no soy tu tío. ¡Comandante! Usted dijo que no los dejaría solos. ¿Te parece correcto que esas personas a las que tú llamas de bien se asocien con delincuentes y asesinos? Los han amenazado. Esas personas lo que quieren es armar una revolución con la ayuda de esos miserables. Se metieron en donde no debían. Tío, usted los conoce bien. Uno nunca conoce bien a las personas. Y lo único que nos queda son los hechos. Tú deberías de ser más atento en tus percepciones. Cuando paren aquí, los miras tranquilo y le das las coordenadas que ellos esperan. ¿Y si desconfían? Recuerda que te has salvado de muchas, hasta de un volcán. Cuando eras chiquito, te salvaste de que te matara un perro. Tienes estrella, mijo. Si desconfían, los quiebras. Menos a ella. Nos vemos al rato. Tu vas le faire plier, hein? بله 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 گوش بابا تلفن Allô? C'est pas. سردت نیست تو؟ نه نه بابا خیلی بد شد. باشه نه همون ساعت 5 بود. No quiero que nadie mantenga vivo esta escoria.
Licenciado, aún quedan 3 indígenas por castigar, pero los perros están exhaustos. Se rehúsan a dejar sus costumbres. Dejad descansar a los perros. Nosotros seguiremos destruyendo ídolos. Al orden, licenciado. ¡Tirad! ¡Tirad! ¿Qué quieren? Tutuk Joe, licenciado Suazo. Permiso, señor. Los señores piden hablar con licenciado Suazo. Licenciado, aquí hay 4 indios que quieren hablar con su señoría. ¿Quiénes son? Pues parecen sacerdotes. Hacedlos pasar. Pasen. Señores, ¿a qué habéis venido acá? ¿Qué asunto queréis tratar conmigo? No te Joane. Técnica o Angualaje. Te Juan, aquí nemilis neki. Tutuk Joe, licenciado Suazo. Señor licenciado Suazo. Ka mititzinko tiktokuitia inkenin totewan, texmo tlacualtilia, iwan texmo atlilia, texmo patililia inik tikokoxke. Ka inik nika notiwalajke, huel yehuatlinik titetlatlaniske, tleipampa in cristianome kin poloticate in totewan. Las imágenes y las estatuas que vosotros veneráis no son dioses verdaderos. Ellas no son como vosotros decís, el dueño del cerca y del junto. Au intewan sanotikimikta in cristianome, inte ikxiptlawan in kin mahuisotia, in kin tlayekoltia. In yu amejuantin san yenotiuhke, senka tikin mahuisotia, into te ikxiptlawan, inanki poloctinemi. Señores, regresad otro día porque ahora estoy muy ocupado y satisfaré vuestras inquietudes. Esta era mi casa.
¿Tú crees en Dios? Yo sí creo. El 8 de abril del 2024 va a haber un eclipse total de sol. ¿A poco no te gusta la noche? Cuando el mundo se creó de nuevo, una bella joven indígena fue tomada prisionera y estuvo cautiva por años en un fiero barco pirata. Pero ningún hombre puede vigilar por siempre, y gracias a su descuido logró escapar. Rodeada de oscuridad, se tiró sin temor al mar. Al alcanzar la orilla, corrió a esconderse al bosque. Los hombres la buscaron sin cesar, pero jamás la encontraron. Año tras año regresaban esas mismas aguas a buscarla. A ese lugar se le conoce ahora como La Escondida. Quand j'étais petite, je me souviens, on posait tout le temps cette question à tous vos copains. Qui est-ce qui serait capable d'aider un de ses amis à porter un cadavre sans poser de questions? ¿A dónde vas? No hay nada que ver allá. ¿T'es déjà venu ici? Comme si les garçons d'ici pouvaient se noyer. Comme si les requins blancs pouvaient se noyer. Qu'est-ce que tu racontes? Eine der großen Frauen ihrer Epoche. Let's go inside.
you stand before its gate? Capitán. Bästa blandningen så här. Ogräs och kaktus och löv. Vilken skulle du vara om du var någon? Den här så här. Ja. Den här. Jag tror jag skulle vara den här. Ja, den var fin. Den där. Någon som inte känner. Som vi kanske inte vill känna heller. De är giftiga nu. Är de det? Ska vi prova? Ja. Yes. Carl, I've been told your name. How are you doing? What's your name? I'm Hamid. And I know that you live upstairs. God, you know everything. But you know what? I know you from somewhere. Not from here. No, not sure from here. But I think I've been told by you through a friend of mine. Do you know Etienne? Right. Yeah, I think I saw you guys together. I don't know, he was not here, but you were a friend of his. How are you doing? Good now. Yeah? What have you been up to? Oh my God. I don't even remember. It's been a long day. Yeah, what did you do? Recycling, I was drawing, talking to my plants. Drawing? What did you draw? Oh, stuff. Yeah, you talk to your plants? How does that work? Would you tell them? They like the oxygen, apparently. What? They grow faster if you get the oxygen. I don't know. You can talk about anything. You can talk, but do they answer you back? I'm curious. You think I'm crazy or what? No, but I'm crazy too. But I'm curious, like, because I've got plants. What do you tell them? I think they like poetry. Oh, really? So you're like a poem? Like you're a poet or something? Sort of a poet. Yeah? What kind of poetry? You know what? This evening we're supposed to make a concert. Mm-hmm. What do you do there? Like reading. It would be cool if you wanted to come along. Sure, but what did you read? What do you read? Like a text or something? Just come and find out for Okay. yourself. No? Okay. My story is banal as that of others. Hello, how can I help you? Bună ziua, cum pot să vă ajut? Hello, how can I help you? Hello, how can I help you? I work in the service of others.
The doctor said that always, all my life, this pain will be with me. Incurable. I wanted something to happen. C'est moi qui conduis, c'est moi le boss. Ouais, fais pas ton mec là, comme ça. Ouais, ça va. C'est moi le boss, je te dis, c'est moi qui conduis, c'est ma voiture. Et tu ne fumes pas dans ma voiture. Dégage, c'est bon. Tu veux descendre? Je vais te gonfler. Tu veux descendre? Tu vas marcher à pied comme d'habitude? Ouais, ça va pas te changer d'habitude. Moi, mon idéal féminin, c'est une fille différente toutes les nuits. Arrête, arrête. Faut aller voir les putes alors. L'avantage chez les putes, c'est que elles font tout ce que tu veux. Vraiment tout. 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 Non, je suis jamais allé chez les putes, ça te va? Je crois que je vais payer pour aller faire du sexe. T'es malade, toi. Tu peux faire tout ce que tu veux. Putain, Amsterdam, elles sont trop bien. Elles sont blondes. C'est des vraies blondes, je suis sûr. Les blondes, ça excite les fantasmes des hommes. Hay que entrarle a palo a ese.